Udah sore-sore ah. Jalan-jalan sore kita. Enak mana ini ya sore-sore? Kita nyanyi dulu apa ya buat Bang Riko. Apabila diriku tak mampu bicara, tapi hatimu ada kebimbangan. Apabila diriku tak mampu bicara, bila kau berdusta, aku takkan marah. Bang Riko tuh, gue nyanyi bilang buat lo. Mau jalan sore dulu ah, cari angin. Kali aja ada yang nyangkut, manggil rezeki kayak apaan kek. Jalan dulu, Bang, ah. Ya, Bang. Ya, gila, ini motor pakai mogok lagi dah ah. Gila, gila, kenapa sih ya? Zaman lagi susah gini pakai mogok. Ah, gila, bangetan banget. Ah, kagak ngertiin orang loh. Ah, kagak ngertiin gua. Ah. Lagi zaman lagi susah gini apa-apa mahal. Sekarang lu liatin tuh, cabai mahal, apa-apa mahal tuh. Udah puyeng orang. Ah, mogok gua di zaman susah gini. Ah. Goblok. Ngomong-ngomong, wih, ada bengkel. Ngos-ngosan lagi, Bang. Bang, motor gua mogok ini. Alah, jual aja. Buset, dijual. Jang, ini motor gua ngapa sih, Jang, tiba-tiba mati, eta? Ya ilah. Apa? Jang, ngomong apa ngomong, Jang, jangan diem aja. Ilah, ini ngapa ini motor gua mati? Ah, Tukar mau nggak? Sama apaan? Piring. Buset, dia kalian motor gua rongsokan apa kali ya? Jang, itu apaan tuh? Belanya mah udah bener, jelas. Biasanya pentil kurang kenceng itu. Pentil? Pentil kalau motor mati. Lah kagak ada juntrungannya, Ujang. Wah, iya ya. Apa yang mati mesin? Bukan. Lupa. Ada kali juga motor orang. Jang, ngomong-ngomong, kalau bengkel lu bisa dipanggil ya. Wih, siap. Kalau Siap ya. Berarti kan suatu waktu gua motor gua mogok di jalan nih, nggak gua telepon lu ya. Oke, siap. Kapan aja nomor teleponnya tadi di atas. Oh, ada. Udah saya shoot, Bang, itu. Udah saya shoot, ngapain di shoot lagi? Norak amat jadi kameramen. Lah, yang ngomong-ngomong lu katanya punya channel ya, Jack ya? Channel ada, nomor apa? WA, WA ada. Itu channel apa namanya? Channelnya Audi Channel. Audi Channel. Channel. Itu tentang apa, Jang? Meliputi perbengkelan sepeda motor dan berbagi ilmu tentang motor-motor. Oh, tentang tutorial. Tapi roda dua. Roda dua, roda empat kagak bisa. Nggak bisa. Oh, beda ya, beda juntrungannya ya. Apa nih lu bengkel motor ya? Sepeda motor. Sepeda motor. Iya. Iya, sepeda motor. Berarti tuh tutorial semua isinya di situ ya tentang motor. Tutorial. Apa tutorial? Iya, tutorial. Nah, itu dia. Nah. Jang, waktu-waktu akan gua kalau butuh, misalkan gua mogok di jalan nih, gua ngeliat aja di jalan nih, gua ngeliat aja channel lu ya. Nah, Ketemu ya. itu, Jang? Ada. Ada, di mana itu? Di lemari. Buset. Nah, ini gua nanya serius, Ya, Jang. di YouTube. Oh, di YouTube, YouTuber juga ya. Iya. Dah. Di subrek, Jang, subrek. ini tolong lu perbaiki ya. Oke, siap. Bayarnya mantap aja kalau gua punya duit. Ya, gila pakai alu aja. Catat aja dulu, tempelin. Anak gua kan jajannya nggak besok, sekarang. Ya, namanya orang lagi usaha, Jang. Ini gua lagi mau jual kabel, Jang. Kabel Telkom. Emang kerja di Telkom? Nah iya, gua kerja di Telkom sekarang sampingan gua. Nah, gua mau jalan dulu nih. Ini motor gua taruh sini. Tolong Ya. lu benerin ya. Oke, siap. Ya. Siap. Bayar mantar kalau udah gajian gua. Oke. Oke ya. Ya. Ya, pemirsa, saya berangkat dulu nih biar rezeki. Assalamualaikum.